Киһи айылҕа оҕото, ол иһин дьыл уларыйыытын-тэлэрийиитин кэтиир-маныыр. Ыам ыйын 22 күнүттэн биһиги сахалар сайыҥҥа үктэнэбит. Сирбит саҥаттан көҕөрөр, саҥалыы тыллар үүнэр-чэчириир. Кустук суураллар бастакы ардаҕа түһэр. Онуоха күөххэ үктэммит саха киһитэ аны хайдах сайын буолуон анааран, билгэлээн көрөр үгэстээх. Өрүспүтүн эрдэ барда олин туох сылаас буолар олойоһаныбын Кыһын сылаас этэ, сайын баар тымныы хөрүүн буолуо. Ардахтаах айын буолара буолар аскыта. Тобу куспут арый эрдэ кэллэ дааны хим бир хаддарыта. Тымныы. Холуйар не диэн эрэнэбит? Чё хим болар не? Тымныы болар ол, скорее всего. Оннук буолар. Ол да буоллар самаан сайынтан саха киһитэ үүнүүнү, уйгуну-быйаҥы эрэнэ кэтэһэр. Былыр да, быйыл да айылҕа тугу сипсиэрин истэр, көрөр ураты дьоҕурдаах дьон күнү-дьылы билгэлииргэ көмө буолаллар. Маныаха Тускул сайын хайдах буолуон бу курдук анаарар. Оттон сайын ата сайын бу бэсиэн саҥаныттан кэлэн нэдиэлэттэн сир аайы биллэн барыаҕа. Ол курдук холобура киин улуустарга кэлэр нэдиэлэ ортотун диэки улаханнык сылыйаары турар, 25-26 кыраадыска тиийэ. Уонна булантан сайыҥҥылыы күн-дьыл буолуоҕа. Онтон Бүлүү эҥэрдэргэ арыйда хойутуоҕа, кинилэргэ арыйда сөрүүн соҕус буолуо, 24-25 градус буолуоҕа. Онтон атын сирдэргэ эмиэ оттон хотонон иҥинэн барытыгар иһин тэҥнээн Верхоянскайынан, Өймөкөөнүнэн эмиэ барыта сылаас температуралар буолаллар. Онтон бу бэс ыйа олох наһаа нуккуйаас буолуоҕа диэн тоҕо диэтэххинэ биһиги ахсынньы ыйбыт наһаа сылаас этэ. Быйылгы сайын уратыта диэн түүҥҥү өттө наһаа тымныйыаҕа. Ол иһин буола күнүскү өттүгэр улаханнык биэриэ оҕо уонна быйылгы сайын уратыта диэн от ыйа кураан буолар чинчилээх уонна куйааһын өттөн көннөрү ортоку температура буолуо. Ол оннугар дьэ атырдьахпыт ыйа үчүгэй буолаары турар. Онон быйылгы орто сайын кэлэр диибит, олох куйаас диэбиппит уонна кураан соҕус сайын кэлэр буолуо диэн биһиги сабаҕалыыбыт. Сир астааччылар атырдьах ыйын, балыксыттар от ыйын, андыһыттар бэс ыйын долгуйа күүтэллэр. Ордук чуолаан киин улуустар диги дьэ бу үһүс сыл чыгылаттан саҕалаан ханна куйаараары турар. Онон андыга саамай табыгастаах кэм буолуо. Чэ үһүстэн алтыска дылы. Онон дьэ андыгыттан наатын түһэримэн билигин олох сылаас үчүгэй кэлээри турар. Бултаммыт анды кус көхсүн уҥуоҕар ардах самыыр ойуутун булан көрүөххэ сөп. Үөн-көйүүр, от-мас, хамсыыр харамай билгэтин аныгы үйэ ханнык да мындыр техниката солбуйбат. Дьыл бу кэмигэр хатыҥ уута сүүрэрин кэтээн көрөр буолуҥ, өскөтүн хойутук сүүрдэҕинэ ардахтаах сайын буолар, онтон ооҕуй ситимин элбэхтик ыстаҕына кураан дьыл буолар дииллэр. Сарсыарда туманнаах буоллаҕына, күһүн, тэллэй дэлэйдик үүнэр. Көтөр уйатын тиит күннээх өттүгэр туттубут буоллаҕына тымныы, күлүк өттүгэр оҥостубут түгэнигэр итии сайыҥҥа.